Apaan sih? Buset deh, gampang. Apaan sih? Kita double, double, kita bayar double. Yalah nih, gara-gara si Angga ini, anaknya aja pulangin nih, si Harry Boto. Gimana ceritanya nih? Masa gue yang ngerautin juga sih? Aduh, kagak semenggah banget dah. Udah 2 pekan ya kagak pulang-pulang nih, balik lagi kemari. Gimana urusannya? Lo gue jadi juragan, lo gue juga yang ngerautin. Aduh, bener-bener dah. Yalah. Jalan aja jangan begitu. Habisnya gimana, Pak RT? Tunjukkan jiwa kita. Soalnya satpam itu mau jalannya yang tegak dikit. Lagi musim nih Pak RT, TikTok. Jangan buat musim. Ya, nih kita mau kemana? Ini katanya sih kita mau denger-denger mau ke rumah juragannya Abdurrahman ini. Wah, boleh tuh. Kita ke sana. Iya, orang telanjur kaya ini. Iya, telanjur kaya. Juragannya ondel-ondel. Ondel-ondel. Assalamualaikum juragan. Waalaikumsalam. Ada apa nih Pak Hansip? Jika saya Hansip dan Pak RT telah datang, yoi, berarti juragan nggak boleh pulang. Lah, kok bisa Maka begitu? Dari itu sayur asem udah matang. Pak RT tahu aja Pak RT. Iya, Pak RT duduk. Iya, silakan di sini. Iya. Nih, gerangan ada apa nih Pak RT nih? Waduh. Ya, saya ini mau silaturahmi. Oh, silaturahmi Pak RT. Ada yang saya mau bicarakan ini. Apa tuh Pak RT gerangan kira-kira? Ya, saya mengenai tagihan sampah ini. Oh, tagihan Iya, sampah ini. ini ngomong-ngomong Hansip songong amat ini begini duduknya. Tapi saya emang kagak kebagian di sini jelek. Apa Iya, kita tagihan. geser aja kali, Hansip yang duduk kita berdiri gitu ya. Bisa jadi. Biar enak ngobrolnya gitu. Lah masa ya jangan emang pada bisulan. Kagak apa-apa. Biar enak ngobrolnya gitu. Ngapa udah saya Iya, mah di sini. anak kita berdiri di sini, ente di tengah. Saya di sini. Begini. Iya. Lah ini sini duduk RT kebagian. mau bagian penengah aja Iya. begini. Lah gantian jangan. Ini gua kayak naik motor ini jadi buat begini. Makanya toge Nah, dong, toge dong. Nah, maksud kita minggir tujuan Pak RT ini datang nyamperin ayah ini ada apa Pak RT? Sampah, ente nyampah mulu juragan. Masya Ah, Allah. Terlalu banyak ini ente Iya. bikin ngerautin kayak bikin layangan tapi nggak jadi-jadi, sampahnya itu dibuangnya sembarangan. Iya, benar. Pak RT kan tahu ayah ini pengrajin ondel-ondel. Bener bang. Benar, Bang. Pengrajin boleh aja. Cuman god saya pada luber. Lah emang kenapa? Sampah serut mulu. Sampah serut ini apa namanya nih? Bumbu apa bumbu apa? Bambu. Oh, bambu. Iya begitu. Lah kan ngomong-ngomong saya rasa mada. Lu pikiran lu makan mulu. Lah kan yang penting bisa berak. Makan, makan. Lah makan doang kagak berak Lah buset, mati. ini gimana sih Pak RT? Orang ngomong makan. Kalau habis begitu bang, kalau belum makan perutnya. Lah bener-bener jauh-jauh hari di bawah Pasti cuma makan itu, mulu Bang. pikirannya. Lah yang penting kan bisa berak. Begitu lah makan doang kagak berak mati. Gue bingung dah punya Hansip begini, Hansip kampung pikirannya makan mulu, makan mulu. Masih enak kita makan serutan bambu. Yes. Lah ada kalau lu mau doyan mah, serutan bambu. Serutan bambu dicocol pakai sambel. Lah boleh cobain golok gua mah kagak Awas ada ininya, kesusuban Bang. nih. Lah buset lah kagak lah. Mm-mm. Nah jadi maksud Pak RT datang kemari mau apa ini Pak RT? Ini banyak keluhan warga. Katanya oleh juragan Abdurrahman. Kalau nyusikin bambu itu buangnya sembarangan. Betul. Sampai got ini pada meluap airnya. Kok Pak RT tahu sih itu? Kan Dia punya lah gotnya mampetnya kemana-mana, bener Pak RT? Betul. Iya, mampet bikin banjir Lah. aja. Lu, jadi maksudnya Pak RT mau nagih salaran gitu sama saya? Iya. Waduh. Kan Tenang aja. kalau abang juragan mah ibaratnya karena Iya. sampahnya terlalu banyak, yang orang mau bayar yang dikit. Kalau abang mah dua Iya. kali kan nggak apa-apa. Orang dulu mah bilang uang minyak. Ya elah Gitu. Uang minyak. Nih, ngomong-ngomong Pak RT, maaf aja Pak RT ya. Ini ayah dari pagi sampai tengah hari. Lah ondel-ondel ayah belum laku ini. Ya Ini coba gimana ya? aja bang. Iya, besok ganti jangan jual ondel-ondel. Lah, apa itu? Batu es laku, laku kagak laku cair. Aduh, masih nih bisa aja. Ini memang ya berhubung nih, ponakan aye yang si Harry Boto udah 2 pekan kagak balik-balik. Emang Ini jak bagaimana mana? urusannya? Emang jak Kelem kali. Wah, nggak tahu deh tuh bang. Pokoknya Pak RT gimana ya? Kasih ringan dikit Pak RT. Ya sekarang mau begini aja. Kan abang mah juragan. Iya, kalau kita kasih keringanan ondel-ondel abang aja berat. Kali ada simbol-simbol yang di bawah bandal ya. Pak RT. kali dulu dah. Di bawah bandal mah ada si layap. Coba lihat. Kagak duit lempeng-lempengannya. Coba dulu. Ini salah nih. Bukannya apa? Kasihan yang mungutin sampah juragan. Waduh, gimana nih ya lagi Udah ya? tangannya ngobok-ngobok, ya kan, dapat emas, emas, emas dibejek hancur. Nah, gitu. Lu tahu aja kalau mau duit. Duit setan juga doyan. Lah kagak ada. Kagak ada Pak RT. Bener Pak RT. Coba kali ini di bawah, ya di Iya, bawah iya. bandal ya ada Kagak kali itu. ada. Waduh, gimana ini? Kagak ada Pak RT. Saya mohon maaf Pak RT ya. Nanti kalau ada dah saya anterin Pak RT dah. Orang dulu begitu ya. Emang begitu. Dompet diisi bukan pakai duit, Iya. wapak mulu. Pakai wapak. Pak Hansip bisa aja Pak Hansip. Iya. Pokoknya Pak RT, nanti saya nunggu ponakan saya tuh. Nggak tahu dah, dia mau pulangnya lusa apa kapan saya Ya boto. pokoknya saya mau tunggu aja. Cuma masalah begini, kalau karena warga ini kan kita mah sebagai pengayom masyarakat aja. Iya. Kalau warganya udah ngeluh ke komplain ke kita harus lagi mana ya? Heeh, warga kasihan Pak RT. Kasihan, Kan gitu. namanya juga RT, rukun tetangga. Masa rusuh Nah. tetangga? Begitu. Gua cari nih. Bang. Iya, makanya Tadi duit. gua bangang gua di mana sih? Gua punya orang wadon di mana sih? Ini lagi bambu naruh sini. Pak Hansip, sabar aja Pak Hansip. Duit mah kagak ada yang sabar. Kagak ada Pak Hansip. Kan itu kantong banyak banget seringan itu, Bang. Ah. Kantong mau banyak Pak RT. Iya, di mana aja Isinya ada itu. kagak. Tadi saya ngeliat sih gelantungan ada Pak Iya, RT. coba Apa lihat. Pak Hansip? Apaan gelantungan? Itu dia. Udah yang ada aja keluarin Pak RT, nggak ada Pak RT lagi. Siapa namanya Ada juragan? mah dikit Pak RT, cuman Ya, kagak kagak banyak apa-apa ini. ditanggapin aja biarin dah. Pak RT maafin ya. Yang penting mah ini amsi kita biar semangat. Kalau Pak RT nanggap-nanggapin kalau isinya ada kagak. kesalahannya, Apaan angin? Set, gue suruh makan angin, Bang. Pak RT, gue juga bingung Pak RT. Emang apa? Dadakan begini kalau Pak RT datang ini. Ya kan Ya ilah, kita makan rombongan tahu. Ya elah, apa itu tahu? Dadakan. Itu yang suka dijual dilewat-lewatin ya. Iya, tahu bulat. Tahu bulat. Heeh. Kemarin ngelamar kerja di situ. Kemana? Vokalis tahu bulat. Vokalis tahu. Mohon maaf Pak RT ya. Iya. Kita lagi kagak ada Kalau duit gitu, nih. Pak RT. Iya. Nanti kita anterin ya. Ambil dulu aja dah. Ya. Iya. Orang wadon mah ada ono. Iya, orang wadon doang. Iya. Lo kan wadon kita suruh ngapain ngempanin. Eh, Ya, udah. kalau Pak RT mau Pak Hansip doyan mah. Iya. Iya. Sayur Iya, asem. jangan di rumah. Iya, sayur asem kalau ada mentahnya. Makan mulu. Nah, udah cepetan. Cepet saya. Iya. Kopi-kopinya apa? Kita dulu setengah jam ini ya. Iya, Katanya nungguin aja. mau izin doang ini. Kita masa kita tinggalin golok doang ini. Au, golok tajam kagak. Ini golok kalau dibawa ke pasar laku ini. Iya, bawa pasar laku beli rokok. Buat modal di rokok. Beli rokok, beli Iya, kopi, beli sayur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Ugi, sini lo. Mau kemana nih? Hang sebelah mana, Pak RT? Lah iya saya juga baru ngeliat ini. Pak RT, jangan pura-pura gak kenal lo. Ye. Gua senior lo. Eh, cekik tuh, bagi dong. Celamitan aja Pak RT. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Ini Jen ya Hansip junior yang kagak pernah nurutin senior nih Pak RT. Oh, begitu ya. Iya nih. Saya mah baru tahu ini. Junior. Geseran lo. Iya. Elah. Sepatu sama celana nyusul begini kayak komuk lo. Kita geser dikit dah biar enak ngobrolnya. Iya Lah, dah. Pak RT mau kemana? Minggir aja kayak udang. Enak ngobrolnya kalau nggak terlalu. Ini begini, Pak RT. Apa Ini tuh? ngomong-ngomong. Apa tuh? Ya ngapain kemarin? Ya, Kita juga belum tahu ini. Hansip senior mau bebas. Free dong. Oh, begitu. Iman. Tuh lihat. Nih. Nih Pak RT. Bahasa dah tuh. Lu nuang es aja kagak semenggah. Pak RT, ngomong-ngomong kita nih dapat keluhan dari warga nih, CS. Keluhan apa apaan? lagi ini? Air selokan berbanjir. Itu yang lagi kita bahas sekarang. Nah iya begitu. Nah lu kerjaannya jangan diem aja, CS. Ini gua mau PRT lagi minta saran sama juragan. Ini juragan ondel-ondel selabut doang dia kumpulin, dia buang-buangin ke got. Iya. Lagi giliran yang ngangkatin mah kita-kita juga. Bener juga ya. Iya, ngerogoh-ngerogoh got ya kan, dapat emas, mending emas batangan, Mas apa tuh? emas hancur. Jangan yang begitu mengambang, Jess. Jangan, Jess. Pokoknya begini, Jess nih ya. Kita ini sebagai pengayom masyarakat kata PRT nih. Betul. Hansip itu Iya, ngapa tuh? Ada singkatannya gak? apa ya singkatannya gua lupa lagi. Lu kalau di sebelah lancar ngomongnya. Iya, hansip itu lupa gua. Aduh. Begini Pak RT. Ini juga saya punya keluhan nih Pak RT. Keluhan apa lagi nih Amsip ini? Ini junior Pak RT. Kenapa junior? Loncong bener. Emang begitu ya Bang dia? Iya. Kerjaannya sama, gajinya minta gede Pak RT. Waduh, harus kita briefing lagi itu berarti ya. Perlu Pak RT briefing. Bagaimana sih kerjaan lu tidur doang lu? Pokoknya sesuatu apapun, Tuh, penjelasan apapun dengerin. dari pihak warga kita kan semua kita tangkap nih. Pak RT jangan begitu, Pak RT dengerin dulu. Emang saya mah salah mulu di mata aja. Bukan masalah gitu tuh. Masalahnya ini kan kalau senior mau berhak wajar lapor ke RT. Ente katanya kan junior. Senior, senior, senior. Senior, Gimana udah, itu? beda. Sekarang gini aja. Pak RT, yang paling banyak kerjanya siapa? Saya ngerokok-ngerokok got mulu. Kalau saya lihat penilaiannya sih emang junior. Nah, senior ngapain? Tapi senior itu kan lebih berhak dia mengatur. Tuh. Ke junior. Ngatur doang kerja kagak. Direktur lo. Gua Iya. bukan direktur gua. Apa? Gua biasa. Tukang cukur. Oh, dia mah serius mainnya bang. Aduh. Jadi begini Pak RT, saya punya kata-kata Pak RT. Apa itu kata-kata Kita senior? itu kerja cari duit, Betul. bukan cari muka. Iya. Cari duit itu susah. Yang gampang cari uget. Susah ngomong sama uget. Itu ngomongin begitu baru kelihatan. Enggak. Makanya dibahas. Pak RT, ini ngomong-ngomong juragan ondel-ondel ini ondel-ondelnya banyak betul ini. Itu dia. Limbahnya juga banyak, Pak RT. Tadi keluhan katanya. Ini limbahnya mau udah, apalagi udah memasuki musim penghujan ini gitu. Iya, Nih, air pada senior sama mampet. junior nih kerjaan nih. Jangan sampai warga ini keluh lagi ke kita. Dibilang kita RT-nya kagak becus lah atau apalah. Kita kan pengennya tuh yang terbaik buat mengayomi Lu dengerin kalau RT ngomong. Iya. Lu kuping di semen. Gua tinggal bang. Ya. Ribet nih. Jadi begini Pak RT. Pak RT juga sebagai pemimpin di sini dan kita nurutin apa kata Pak RT. Pak RT juga harus ngebina juga ini. Betul. Junior saya ini, junior kerjaannya molor mulu, rebah mulu kayak casan HP. Bagaimana mau aman di kampung, Pak RT? Saya bukan males, Pak RT. Saya lagi mode hemat energi aja. Keluar dah tuh. Ya, berarti di depan kita doang ini senior. Gayanya Iya. gaya rajin biar semangat gitu kerjaan. Gayanya mah tuh, lihat Pak RT. Itu. Sepatu pakai ada seretnya begitu. Jangan diseret ini. Kalau diseret gua nggak pakai kaos kaki. Sepatu setil, penampilan setil. Setil. Saya juga sebenarnya ada meeting nih dari RW. Apa tuh? Mengenai masalah semua ini warga karena ini udah mau menyambut bulan Agustus, Oh, 17 Agustus. Di sini kata Pak RW, dibuatlah kampung ini sebaik mungkin, sebersih mungkin. Satu, tunjukkanlah bahwa kita Indonesia Iya, banget. musyawarah negara mufakat Begitu. sepakat bahwa hari merdeka Indonesia Pak Nah. jatuh pada tanggal 17 Agustus. Bener nggak sih? Lancar banget bang kalau udah kena anu mah ya Emang ngomongnya ya. begitu. Tadi Iya. kita datang tujuan kemari, pengen ketemu juragan Bang Roman. Ih, juragannya kabur. Pengennya nih nanti ondel-ondel ini kita pakai buat penghias. Ceritanya mah begitu. Iya, ceritanya begitu kita minjem begitu. Nah, kan Bang. lumayan. Saya juga dengar-dengar nih dia junior ini Iya. mantan palak pintu bang. Wah, boleh tunjukin itu, Bang. Nah, kita tuh pengen tahu bang, kalian dulu jangan cuma omong doang lu. Nah, Gua pengen lihat pantun lu, gua pengen denger. Kita pengen lihat mainannya juga. Iyalah. Begitu. Kita pengen denger coba. Iya, Coba gua dengerin pantun lo. Jalan-jalan beli skuter. Nah, gua denger. Pulangnya sama Bang Godel. Terus? Deden jangan so ganteng. Kenapa? Muka lu mirip ondel-ondel. Elah, gua dikata ondel-ondel. Aduh. Ini sama rambutnya begini kasar banget. Kamu tuh. Iya, kasar banget kayak rambut bawah. Aduh. Pak RT. Kayaknya kalau dilihat-lihat mirip si Anu ini Pak RT. Kayaknya sih kayak mirip bintang film ini. Iya, Yang kalau apa itu ya? Yang kalau lewat angin puyuh lewat, wush. Nah, Siapa itu ya? Itu juga kita pengen tahu, kita inget-inget dulu nih. Iya. Dia temen sama atunya agak kecil dikit. Siapa itu? Siapa itu yang perutnya Iya ini agak-agak- dia. Siapa ini Pak RT? Yang anu kan ya? Kayaknya komeng ya. Ya, kayaknya mirip ini dia. Sekilas ini kita ngeliat. Gue lihat mah mirip. Enggak, jangan disamai-samain. Heeh. Kalau disamain nggak apa? Namanya orang naik motor semakin di depan. Iya, terus? Yang lain makin ketinggalan. Keluar juga Pak RT. Iya, jangan di sebelah doang keluarnya. Iya, di sini. Sebelah mana sih sebelah polsek lo? Dari tadi sebelah mulu. Sembelih nih. Iya, biar keluar semua begitu Pak RT. Betul. Iya. nggak? Aduh. ya Aduh, Allah. ngemeng-ngemeng. Iya. Pak RT, Coba jangan kuat-kuat. Oh, gitu. emang kenapa sih ngomong apaan? Ngomong. Iya. Jago nih, Pak. Iya, jago. Iya. Ulangin lagi. Apa yang dibahas? Kita belum kedengeran nih. Kupingnya pasar malam. Ngomong aja katanya. Kalau ada kita berikan, kalau nggak ada nanti kita keliling dulu. Ini Pak RT. Ini. capek nih. Oh, pasti pengen ngerokok. Ih, cakep banget. Nah, justru kita juga lagi nungguin Juragan Abdurrahman. Iya, ini Katanya Juragan tadi kemana dia nih? mau pulang. Iya, kata pulang mau ngambil duit ya kata. Duitnya sama bininya. Kita lagi nunggu, kita dititipin golok doang ini. Iya. Man. Tadi kan kita udah ngomong kalau golok kita ke bawah pasar laku ini. Iya, beli rokok juga belum bisa. Kan ini mah tugasnya. Kalau begitu dah ah. Yaudah, no, kita lu paranin aja sono. Gua mau Gua ngopi mau dulu. paranin dulu nih. Paranin juragan. Kan haus banget nih hari ini kita. Es gua disedotin mulu yang ada di sini. Tuh, sebelum gua pergi, gua lagi galau itu. Apa? Galau mah itu tuh yang dibawa orang mulu kalau di air ya? Bukan itu galau. Pak RT, dia juga punya gudang kata-kata Pak RT. Apalagi tuh gudang-gudang senior. Coba kata-kata buat orang galau bagaimana? Jatuh cinta itu tidak salah. Cakep. Yang salah itu jatuh menyalahkan cinta. Iya. Iya. Pokoknya. Iya. Bang Jika. Iya, Ya, Bang Jika, Bang Jika. Gimana cepet dong? Lu malu lagi nitipin anak begini. Pak RT. Ini bocah ngapa Ini bocah ini? pakai ngambek lagi. Ah, Pak RT ini gimana Pak RT ya? Saya sih punya cuman kagak banyak Pak RT. Ya kagak apa-apa kalau saya mah. Sekedar buat Pak RT aja nih mah. Ini Udah, kita tolong maafin aja Pak RT ya. Banyak kabur saya terima. Ya elah, Pak RT saya jadi malu nih kagak Yang enak penting mah ini pasif. buat aksi nih, biar dia semangat buat dia apa ini. Lu apa toh? Nangis aja. Aduh. Kalau begini dia Juragan, semangat. Aduh, ya. Pak RT, Iya. begini makan enak jadi lancar. Betul. Iya, begitu. Saya mohon maaf Pak RT. Iya, tapi, Roman-romannya Pak RT nggak mau pulang? tapi ini saya ngomong-ngomong saya lagi ada urusan lagi nih. Iya. Kita pamitan dulu deh ya. Iya, dari tadi lah mah. Ya, makasih banyak Pak RT ya. Udah diingetin ya. Ini bocah nangis aja nih. Iya, emang juga nih. Diemin, diemin. Banyak kagak ada. Yuk, Pak RT. Assalamualaikum. Aduh. Lu ngapa sih pengen nangis aja, Tong? Udah, Pak. Udah saya juga pulang dulu ya. Jangan dulu Pak Tip. Nih, anak aye ngambek tadi pengen ngeliat Pak Hansip masukin dalam ondel-ondel. Lah kerjaan lagi aja. Ya tolong kita Pak Hansip, tolonglah. Gimana ke caranya? Yang penting mah ada waktu. Pokoknya tenang aja Pak Hansip. Ah. Masih ada. Ada ya. Iya. Ada, ini saya tambahin Pak Hansip. Masih ada, ada. Gopeng mau lucu. Kopi temennya banyak Pak Hansip. Ya, tolong Ayo, udah. ini Pak Hansip. Anak saya nih Iya, banyak udah. pada kagak ada. Iya, udah, Yang ya. mana kayak gimana kayak Pak Hansip? Yang penting mah ada waktunya. Nih yang mana Ya. nih? Ondel-ondelnya yang mana? Ini aja nih Pak Hansip. Iya, Ini. kita minta tolong Pak Hansip ya. Masya Allah mana berat banget lah. Kagak Pak Hansip. Anak kalau ngambek suka ngambek begitu ya. Ini nggak ada AC-nya ini. Ada Pak Hansip. Udah joget-joget aja dah. Kita lihat tuh, toh. Loh, tuh, dimasukin Pak Hansip tuh. Lu hati lu tenang kagak, Tong? Tuh, lu lihat tuh. Oh, seru. Ya, ini temen nih. Nah, itu. Tuh, gimana dah? Pak Hansip. Kurang, kata dia kurang. Boneknya kurang. Ini yang ini kurang. Ini. Sampai jatuh, Tong. Iya, sampai jatuh katanya. Ini jatuh. Iya, sampai jatuh, Pak Hansip. Kasihan, Pak Hansip. Lah, Pak Hansip, buset deh, apa? Pak Hansip, kita double, kita bayar double. Kenalin nama gua Buntung, di sini gua sebagai Hansip, user of kata-kata. Kenalin Pak RT. Siap, siap. Lu Pak RT kenalin siap-siap. Kenalin, nama saya Pak RT. Iya. Orang terkenal di sini. Iya, Pak RT, pejabat kampung Pejabat biasa. kampung, urusan RT. sampah, urusan apa? Kita urusannya itu. mah. Urusan Pak RT. Iya, Silakan aja kalau emang punya utang bilang sama Pak RT. Siap. Paling dibiarin.